be as magical as tonight was. Our last performer is Freddie Lopez. He's inspired by the poem Heroin. I'm not sure what that has to do with Cardboard House Press, but I'm guessing it's in one of their publications. So let's get Freddie up to the stage. And guys, this is First Friday Poetry on Roosevelt Row. It is free to listen, and it's your last chance of the night, so get in here. Es una súplica que tú inyectas en mi carne. El sol asustado huye cuando eso entra en mi vena. De mujeres y saliva solo está hecha la vida. La heroína es más que el ser y algo que a la vida excede. Estoy vencido, lo sé. Cuando el veneno entra en sangre, el triunfo es una burbuja, me deshará la mañana. Si el ciervo asustado huye, es que en el bosque a su casa, así busca en tu brazo un lago donde esconderse. Contar ciervos en el llano es deporte de poeta, de hombre, es buscar avaro, placer en una cuchara, oro en el excremento para que el aullido muera. Un fauno y una derrota, mujeres y algo de música, y el sueño de algún efebo es cuando de mí sé, y que ahora la heroína convierte en nada y en polvo. Todo ciervo sabe morir, pero que al hombre le cuesta lo que sabe el lento dibujo de la aguja por mis venas, lento humo de cucarachas, así el orgullo se muere, pálido porque entre el polvo de la cuchara lea mi destino. Antiguos sapos he buscado en el océano infinito, en la aguja muerde y hace daño, tengo cactus en los brazos. El jato es una ramera que susurra en la oscuridad. En mis manos cuando me pico, cae el cabello de una mujer. Como las alas de la nada se mueve entre el bosque, así el viaje de mis dientes por entre los cuerpos de los vivos. Y como una ramera que se arrodilla en la noche, el rezo de una aguja en la violencia del cuerpo. La aguja dibuja lento, algo
un ciervo entre mis venas. Cuando el veneno entra en sangre, mi cerebro es una rosa, como un viejo chupando un limón seco. Así es el acto poético. El caballo con su espada divide la vida en dos. A un lado el placer, sin nada, y al otro, como mujer vencida, la vida que despide mal olor.